Kemudian, na nyang peureulée lôn sampaikan cit lom, nyoe na kadang-kadang jadi persoalan tentang masalah beuet. Tanyoe tabeuet, pakon hanjeuet tafai-fai iéleumé. Ulama awai geubeuet kitab geuhafai mandum. Kunci untuk menghafal ilmu, na geutuléh lam kitab Durratun Nasihin dan lam kitab-kitab nyang laén, na limong peukara. Peurtama, seumbahyang malam. Nyoe kadang-kadang ék, walau rakaataini, walau dua rakaat. Lôn le ka lôn meurumpok ngon ulama-ulama dunia lawét nyoe. Watée leubeh-leubeh ureuëng lam pertemuan ulama sedunia di Malaysia. Lôn kalon lam naseuhat-naseuhat ulama-ulama dunia, kon ulama bak tanyoe, ulama-ulama di Timur Tengah. Mandum lôn kalon naseuhat keu talabah ilmi, keu peununtut ilmu, han geubi tinggai seumbahyang malam. Nyoe tanyoe nyang hana lé meutradisi bak tanyoe. Coba takeumbang keumbali, takeumbangkan keumbali. Karena kunci untuk mendapat ilmu nyan. Jadi untuk mudah tahafai iéleumé, salatul laili walau rakaatain. Seumbahyang malam walau dua rakaat. Maksud seumbahyang malam nyoe seumbahyang tahajud. Usahakan beudôh tamong lam meuseujid yoh gohlom watée azan. Kira-kira na keuseumpatan untuk tahajud. Seumbahyang tahajud dua rakaat. Nyoe memang kunci untuk mendapat ilmu. Karena iéleumé nyoe cahaya nyang geuberikan lé Allah. Beuet nyoe hanya wasilah, media. Tabeuet sarana, kon ngon tabeuet tok kunci mendapat ilmu. Ilmu nyan Allah geubi geuilham lam dada tanyoe. Takalon ulama awai hana geubeuet treb-treb. Jareueng na ulama jameun geubeuet treb 15 thon. Geubeuet peue nyang geubeuet geuamai mandum, peue nyang geubeuet geuamai. Jameun hana beuet-beuet tufah tadeungoe. Kon dudoe beuet-beuet tufah, meumasa abon woe inoe ban-ban woe hana song beuet tufah. Teuka dudoe ka mulai sakét-sakét abon barô song beuet tufah. Tapi peue ulama-ulama awai han jeuet geubaca tufah, kan jeuet cit. Jadi, iéleumé nyoe kadang-kadang kon ngon tabeuet. Pakon uroe nyoe neukalon ureuëng meunyoe teubaca kitab nyang hana ibeuet han jeuet. Nyan tanda kon iéleumé meurumpok ngon cara geuilham lé Allah. Pi iéleumé kareuna ata nyang ka lheueh geubaca lé gurée nyan geukopi paste geusong beuet lom. Jadi, kiban cara inoe tanyoe walau tabeuet dit iéleumé beumeurumpok ngon cara-cara nyang laén, bék ngon cara tabeuet tok. Maka harus kunci jih seumbahyang malam. Kalon padum-padum pat lôn deungoe naseuhat dari ulama-ulama rayeuk nyang na udeb uroe nyoe mantong di dunia, mandum lôn kalon watée naseuhat keu peununtut ilmu, han geubi tinggai seumbahyang malam. Lôn kalon mandum lagée nyan. Seumbahyang malam nyan, seumbahyang tahajud nyan memang pintoe untuk mendapatkan ilmu. Nyang keudua, dawam wudhu. Nyan kunci untuk menguatkan hafalan ilmu. Dawam wudhu. Peudong wudhu. Peukeukai wudhu. Jadi, wudhu nyan bék watée saát neuk seumayang mantong. Jadi, kiban cara wudhu sabe-sabe. Pula tanyoe kulah toe. Pada tajak binéh-binéh pageue bina kran ie nyan ka. Jadi, asai ka bateue wudhu ka teubiet angén. Jak tueng uju wudhu laén lom. Jadi, dawam wudhu nyan salah saboh kunci untuk hafalan ilmu. Dan nyang keutiga, takwa fi sirri wal alaniyah. Takwa keu Allah fi sirri, ketika dalam sunyi, wal alaniyah, dan terang-terangan. Secara zahir takwa keu Allah, secara batin pun takwa keu Allah. Nyoe hék ma, peugah keu mangat. Nyang makna takwa nyoe kan tapeubuet peue nyang geusuroh, tapeujiôh peue nyang geularang, nyan inti daripada takwa. Geutanyoe kadang-kadang watée keu ureuëng sagai tapeujiôh peue nyang geularang, watée sidroe hana soe eu, hana lé. Jadi, takwa fi sirri wal alaniyah salah saboh kunci untuk menghafal ilmu. Kemudian yang ketiga, ay ya'kul lit taqwa la lisyahawat. Nyoe mungken ék, tinggai peurbaiki niat atau mungken hana teupeue rukon. Watée pajoh ureuëng gapu, neuniet lam até untuk takwa, bék untuk syahwat. Meuseu na ureuëng beutaba sie kaméng, kareuna ka treb hana keunong, kan meuri hawa. Nyan walau dorongan pajoh sie kaméng kareuna hawa, saát neupajoh neuniet keu untuk takwa. Nyoe pajoh sie nyoe untuk mangat ék tabeuen malam, bék leusu trok balée, mangat ék darah bacut na. Ha, bék kureueng darah. Poding, ha. Bahasa tanyoe poding. Nyoe poding untuk mangat ék seumbahyang teumalam. Nyoe poding untuk watée beuet teumalam mangat bék teungeut. Kasat untuk keubaikan, untuk takwa. Nyan watée tapajoh makanan takasat untuk takwa, bék untuk syahwat, Nyan salah saboh kunci untuk mudah menghafal ilmu. Kemudian yang keempat, yang kelima, siwak. Meusugoe. Nyoe lôn rasa ék tapeubuet. Ata nyang geupeugah inoe hana sulit. Cuma bacut-bacut, bebe ék lé. Pertama bunoe mungkin nyang agak hék bak tapeubuet seumbahyang malam. Nyan neukira-kira ju peunteng bak droe mantong, asai ka neubeudôh. Begitu ipeugoe lé aréh langsong beudôh bék mayeuem-mayeuem jak ju bak kulah tamong lam meuseujid. Kira-kira 5 minét atau 10 minét teuk gohlom azan keunan watée seumbahyang dua rakaat. Jadi seumbahyang malam walau dua rakaat, alian dawam wudu, takwa fi sirri wal alaniyah, secara zahir dan batin, secara terang-terangan dan teusom, alian seumajoh beubeutôi-beutôi untuk kasat takwa bék karena syahwat, nyang keulhèe bersiwak. Bersiwak.